On est le 7 octobre et on peut voir que sur Theta, on est en train de reprendre une dynamique haussière avec des clusters de liquidation qui s'étendent jusqu'au 1,60$. À plus long terme, on est dans une situation un peu incertaine car des clusters se situent non seulement plus bas mais également plus haut. On va donc suivre la dynamique du prix qui pour le moment est haussière pour pricer un retour dans cette grosse zone de cluster qui s'étend jusqu'au 1,85$. Pour finir, sur le très long terme, on peut voir que le plus gros cluster de liquidation pour le Theta se situe aux alentours des 2,68$, 70 centimes. Donc on price un retour dans ces zones ici de prix. Si tu veux connaître les liquidations sur tes cryptos préférés, n'hésite pas à liker et à mettre laquelle tu veux en commentaire.